Саҥа күҥҥэ айхал, үрүҥ күҥҥэ туску диэн кылыһахтаах ырыаннан Сунтаар олоҥхо дойдутуттан саҥа күн биэриигэ уонна сахам бар дьонугар итии-истиҥ төлөннөөх эҕэрдэ. Сунтаар саҥа күнү хайдах көрсөрүй? Сунтаар саҥа күн биэриини төһө сэргиирий? Саха ыала үгүһэ сарсыарда тураат араадьыйатын, ол эбэтэр күөх хоппотун холбоон саҥа күн биэриини көрөр. Һэргэйэптэр күн устата НВК ханаалын көрө буоланнар ыччат дьоно сахалыы тыыннаахтар. Биһиги дьиэ кэргэн хас сарсыардабытын саха көрдөрөр иһитиннэр компания саҥа күн биэриитинэн саҕалыыбыт. Сарсыардааҥҥы эти-хааны уһугуннарар сэрээккэттэн саҕалаан өрөспүүбүлүкэбит араас сонуннарын көрөбүт, интэриэһинэй сэдэх үлэлээх үлэһиттэри ыалдьыттары кытары билиһиннэрэллэр. Ол эмиэ наһаа интэриэһинэй уонна ото күннээҕи гороскоп эмиэ наһаа үчүгэй. Чэйиҥ оҕолор, бириэмэ ырааппыт, үлэбитигэр үөрэхпитигэр барыаххайыҥ оҕолор. Чэ, бардыбыт. Улуус бары оскуолалара уонна уһуйааннара сарсыардаларын өрөгөй ырыанан саҕалыыр үтүө үгэстээхтэр. Бу курдук Сунтаар олоҥхо дойдутун ыччата дойдунаат буола улааталлар. Евдокия Николаевна, мин баарыан сарсыарда сана күн биэриини көрбүтүм. Онно биһиги курдук ыллаабыттара. Ээ, биһиги эмиэ өрөгөй ырыаны сарсыарда аайы өрө тутабыт. Чэ, баран тур Америка. Үлэ дьонун сарсыардата күргүөмнээх үлэннэн саҕаланар. ЖКС туруу үлэһиттэрэ күн аайы нэһилиэк ыраас, толору хааччыллыылаах, күннээҕи кыһалҕаларын быһаарар үлэни үмүрүтэн улууһу сайыннараллар. Аҥа күн биэриигэ эҕэрдэ! Аҥа күн биэриини хасса да туран баран телевизорбын холбоон көрөбүн. Үлэбэр бу күн аайы көрөн бараммын, үлэбэр кэлэн бараммын дьоммун үлэлэрин ресторан тарҕаталыырбын. Ото хаҥа күн биэриигэ үлэ дьонун элбэхтик көрдөрөллөрө эбитэ буоллар үчүгэй буолуо этэ, баҕа санаабыт. Уонна таби үлэбит ыксыахпыт. Чэ, үлэбит бардыбыт уотта. Аҕа саастаах дьон күннэрин эт-хаан хамнаныытынан, чэбдик сылдьар туһугар араас сүбэлэри туһанан үйэлэрин уһаталлар. Саҥа күн биэриини мин олус сэргээн истэбин. О, олус үчүгэйбин сарсыарда, дьэ, массаас оҥостор идэлээхпин. Баҕарыам этэ бар дьоммор өрүү дьоллоох олоҕу ыраас халлааны Баҕарыам этэ бар дьоммор өрүү дьоллоох олоҕу Хаалыктаах хаамааччылар сарсыардалара айылҕаны кытта алтыһыы, чэбдигирии, спорду өрө тутуу. Үтүө сарсыарданнан бука бары республика олохтоохторо биһиги бу Хунтаартан чэбдик кулууп оруобуна үүрбэ ыһылын туолла тэриллибитэ. Биһи курдук хаҥа күн үүрбэ ыһылын туолбутунан итии истиҥ биһиги ааппытыттан эҕэрдэ! Кырачаан Эрсан Тихонов саҥа күн биэриигэ атаһын көрөн олус үөрбүт киһи кини. Ол туһунан улахан тэрээһиҥҥэ кыттаары туран санаатын үллэстэр. Мин бүгүн саҥа күнүнэн уһуктуннум, биэриигэ бииргэ үөрэнэр оҕом Айтал көстүбүтэ наһаа үчүгэй этэ. Мин көстөрүм буоллар үчүгэй буолуо да этэ. Бүгүн оскуолаҕа хор күрэҕэ буола турар. Саҥа күнүнэн эҕэрдэ! Көҕүөр ансаамбыл тэриллибитэ сэттис сыла. Ырыаны, тойугу өрө тутан кэрэ-бэлиэ күҥҥэ эҕэрдэлэрин истиэҕиҥ. Биһасыр да турдубут даҕаны көҕүөр хор саҥа күнү холбоон көрөбүт, саҥа Элбэх дьону көрөн истэн, элбэх кэрэхсэбиллээх передачалары көрөн сэргиибит. Уонна то биһи бэйэбит эмиэ саҥа күҥҥэ элбэхтик көстүбүппүт, ырыабыт, клиппит көстүбүтэ. Итини этэн тураммыт, биһиги саҥа күнү үбүлүөйдээх хүрбэ сылынан итиитик истиҥник эҕэрдэлээн туран ырыабытын бэлэх уунабыт. Сунтаар олоҥхо дойдутуттан саҥа күн биэриигэ сүүрбэ сылларынан итии-истиҥ! Саҥа күҥҥэ анаан Сунтаартан Тускулана Горохова Кавелиана Дмитрий Сергеев Саха телевидениетэ Сунтаар!